personn ki fer bann biznes online. De pli an pli, nou trouve, mo deside zordi mo leve, mo deside mo inport enn ta kiksoz, enn ta linz, ok, mo vinn lor TikTok, mo montre mo bann linz, mo vande, mo gagn profi, mo met dan mo pos trankil. Ki lalwa o nivo de la MRA ena pou sa bann dimoun ki pe fer vant anlign, ne serait-ce ki li Facebook, ki li TikTok or whatever, zot pa anrezistre, zot net amene, zot fer profi, se tou? Bon, pou sa bann tip de vant la osi, lalwa, li deza prekonize sa. Nou ena enn seksion de lalwa kot nou fini kouver sa parti de digital sales la. Me bann la osi, si zot retrouv zot dan sa bann barem de, savedir dan sa bann ka de figir la, zot oblize et anrezistre. Zot pena swa, zot bizin, parski kouma lalwa fer provizion ki sa dimoun la bizin et anrezistre, si la MRA inn travay zot ka dan lefitir, inn trouve ki sa bann dimoun la, zot pa pe fer seki bizin fer, be ena bann konsekans. Nou ena bann pre, savedir bann pre-VAT liability, kot nou kapav reklam zot bann gro som darzan, e ki nou mem, penalite la, li pe mem al ziska 500 000 aster ki'nn vini pou bann prior liability. Savedir kan enn dimoun ti bizin et anrezistre ek li pa'nn anrezistre, ek li fote, lerla nou ena sa bann gro penn de gro som darzan ki inplike. Ek osi, si sa dimoun la, nou trouve ki li ti bizin anrezistre, me li pa'nn anrezistre, lalwa deza prevwar ki nou, la MRA, nou kapav anrezistre li par defo. Savedir, si nou trouve ki sa dimoun la, li ena enn obligasion par lalwa, li pe satisfer sa bann kriter ki li bizin anrezistre la, nou pou anrezistre li, ek la, nou pou met li okouran ki, vwala, ou enn personn anrezistre. Mintnan, enn dimoun ki anrezistre pou la TVA, li ena bann devwar, li ena bann obligasion. Savedir, di moman ki li anrezistre pou la VAT, li bizin charge VAT. Savedir, li bizin, si li ena bann prodwi taksab ki li pe vande, bann prodwi vatab ki li pe vande, li oblize met VAT lor la, ek kan li met VAT lor la, li bizin retourn sa VAT la a la MRA. Se parski sa, li pe charge sa VAT la pou le gouvernman, ek li bizin remet lasom o gouvernman. Sa, ena enn lot prose, li bizin fer so return, li bizin fer bann return, e kan li fer so return, si li pa fer li dan tan ki bizin, ki demande, li ena bann penalite parey. Be MRA, kouma zot al, alon pa trake, kouma zot al trouv sa bann dimoun la, anfet, trake enn tipe for, ale. Wi, sa se koumsi dire, ou ve dir nou devwal enn tipe nou bann operasion intern.